We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Diyos marhay na hapon mga kapuso, uni na ang Balitang Bicolandia. Hatod mi ang pinakadarakula asin pinakabagong mga bareta sa Kabicolan. Kami ang tropa nin katotohanan, mahatod nin mga baretang mayong pigkikilingan, mayo nin pigpuprotihiran. Live halidigdi sa GMA Complex sa Naga City, ako po si Kate Dalovieres. Panununtok asin pananapak kansarong babae sa subuot sa iyang kasaruan mansana nakuananin video. Importansya kan counseling sa mga mag-agom asin nagsasaro pigtawang duon kan CSWD. Uyan report ni Chris Novello. Nakatukaw na sana sa semento asin nagpapabaya na sana ang lalaking inimantang padagos na pigkukulogan kansarong babae na subot sa iyaman sa nang live-in partner. Pinurbaran man kan mga tao sa palibot na awaton ang babae alagad nagpadagos pagiraray ini sa saiyang pangungulog. Kinuha kang lalaki si cellphone kang babae yon sa likodan, inapong kang babae ay inapong kang lalaki si cellphone niya ta. Duma nagburukbugan. Ang nasambitan ng eksena ang nangyari ka na kaaging Biyernes nin Banggi Setyembre 22 sa barangay Dinaga sa siyudad ni Naga. Marikas man ini naglakop sa social media si nag-aninin man lain-lain na reaksyon sa netizens. Sa ibong kan eskandalong ini, dahil nasubot na ipablatter sa PNP asin barangay ang insidente. Kaya sa ngunyan, padagos pang pigsususog kan mga otoridad ang mga imbueltong persona sa video. Pasurusan po lang dahil yan within the plaza area. Andaman na mga otoridad na i-rescue ang duwa asin isairarom sa counseling. Maparesidente man ini kansyonad o ibang banwaan. Sa atin naman ay nagko-coordinate talaga tayo sa DSW sa ating city. Kung mayroon man tayong maitutulong ay nire-report din natin sa kanila. Kakaula yung tasinda kung ano ito nangyari. Mas be the social worker po ang counseling sa inda. Sa pag-ibana ninda kasi ang aral po magkalibin. Maaraman ta kung ano ang dapat sa inda. Pinapangaraan mo na, hirap man! Sa ibong kanangyaring ini, nilinaw kan PNP na bako ng sakop kan RA 9262 o Violence Against Women and Their Children kung lalaki na ang nagiging biktima nin pangungulog kan babae. Alagad pwede man ginarin na magsunod din maninigong kaso ang sarong lalaki kontra sa babae kung sin malaog na ini sa regular filing kan kaso arog kan physical injuries. Kay Banan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Tamang pag-atubang asin pagkapot sa mga kasong pigkakaimbeltuhan kan mga menor de edad o children in conflict with the law, pigtukar kan mga representante kan pigmimirar na five pillars of justice system. Responsibilidad kan barangay dapit digdi, aramunta sa pagtutok live ni Jessica Calino. Jessica? Kate, poon January has to September 26, 2023, nasa sanggatos ng mga kaso ni children in conflict with the law o mga menor de edad na may nabayolar ng lay ang nairehistro kan Camarinesur Police Provincial Office asin kinaipuhan man nin maninigong intervensyon. Reckless imprudence resulting in physical injury, damage to property asin panlulugos. Sa datos kan Camarinesur Police Provincial Office, ang mga krimen na ini iyo ang top 3 prevalent crimes o mayroon na pigkakaimbueltuhan kan mga minor de edad sa probinsya o itong pigkukonsiderar na children in conflict with the law. Sinda ang mga violator na sakop kan Republic Act 9344 o ang Juvenile Justice and Welfare Act na nagpoprotehir kan diretsos kan mga kaakian sa ibong kan sa indang kasalan. Iniman ang pigtukar sa ginibong consultation dialogue sa Naga City, kaibahan ang mga representante kan pigmimirar na five pillars of justice system, ang law enforcement, prosecution, judiciary, technology as in community. Napaka-importante po nito na continuous nga po yung conduct natin ng mga ganitong conferences and consultation para hindi po tayo, kumbaga lagi po tayong align doon sa mga pinoprovide natin kung paano natin i-address or paano tayo mag-custody ng ating mga CICL particularly.
kasi as law enforcers, dapat alam natin kung ano yung mga rights nila. May kasabihan na it takes a village to raise a child. Pigtawan doon kan prosekusyon ang importansa kan pagtarabang tabang kan man iba-ibang sektor kan komunidad. Nganing magiyahan ang mga kaakian pasiring sa tamang dalan, siring man ang dakulang papel digdikan mga barangay. Dapat yung pamilya, functional sinda, si pamilya na medyo nahihilita ng at risk na, tabangan ka ng sinda, kung kaipuan sindang i-counseling, kaipuan sindang tawan yung mga support services, para itong aki na today na ma-encourage. Kasi kadakli po na nakukumit kang mga aki na nagiging CICL, ang pinakadakul po is theft, nag-iikit. Alaga da puwera sa intervensyon kan barangay, kaipuhan man subot digdian kooperasyon asin tabang kan mga magurang. Kumbanggi, bantayan po nindan magurang nin ang aki nindan na dai na magparalaya sa mga aki. Kuyan, bantayan na dai makahali. Pag ambarka, sakod ambarkada, pili una maray itong makakatabang. Hurot man kan barangay Tagbong Pili na makamukna nin teens center na pwedeng dalaganan o tambayan kan mga jovenes imbes na kunsain pa magduman. Sa rumangkit sa mga magayon na pigtukar asin pigtawan doon kan DSWD during the consultation dialogue na sarong beses pa sa nasubuot na makagibunin sala o krimen an aki dapat na matawan na tulos ininin intervensyon kan mga otoridad kabaliman an sa indang mga pamilya. Kumbaga, children at risk pa sana matutukan na nganing di naman magresulta o magdiretso an mga ini sa pagiging children in conflict with the law. Kate? Alright, Joss Mabalos, Jessica. PCSO nakatalaan na mag-transition sa bagong lottery system sa Oktubre 1. Mga manggagana sa loto hasta sa Setyembre 30, tatawanin sarong bulan tanganing maipavalidate ang sa indang winning ticket. Uyan report ni Jessica Kalinog. Kulub ang pwestong inikan loto outlet sa Baaw Public Market. Kaya sigun Kishini, may mga oras na haloy mag-respond ang lottery system. Yung signal lang talaga yung mahirap, mabagal. Minsan, umaabot ng minutes bago lumabas yung tickets. Sarong klase ng tickets sa naman ang pigaako nindanin. Huli tayo man sa naini ang pwede sa scanner. Kaya hassle subuot para sa pirang mga kliyente arog ni Tatay Joselito na regular kun magtaya sa loto. Doon ako nakatiyan na counter na ako sa Iriga, malaking ticket. Ngayon, hindi ko ma-update dito, wala silang ganun. Dapat doon rin sa kapwa na malaking ticket rin sa update. Sigun sa Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO Camarines Sur, puon sa Oktubre 1, ang loto tickets sa gabos na loto outlet sa inman na lugar sa Pilipinas para reho na ang magiging itsura. Siring man na parehong sistema na ang gagamiton, kaya miski sa inna outlet, pwede nang magpa-validate ka ini. Kasabay inikan pag-transition kan PCSO sa saindang panibagong Philippine Lottery System, gamit man ang bago ng service provider. Halos parehas din siya, except na may nadagdag lang tayong barcode sa ibaba. So additional security din po yan. And yung machine natin, mas bago na po compared to sa dati, na medyo naghahang or ano. So yun po kasi yung mga reklamo ng ating loto outlets. Ang mga manggaga naman hasta Setyembre 30, tatawanin sa rong bulan nganing maparibayan asin maipavalidate sa lumang machine kan loto outlets ang sa indang winning ticket. Po Nobyembre 1 hasta Desyembre 31, diretsyo na ini sa branch offices. Asin po on Enero 2024, solamenteng ang PCSO head office na sanaman ang pwedeng mag-akomodar kan validation kan lumang tickets. Kaibanan si Jovel Obiso, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia. Gadan ang 65 anyos na paraoma sa sitio sa Gurong, Barangay Kalatagan, Tibang, Viracatanduanes. Makalihis na pagsusuagon kan sa iyang ataman na damulag. Sa imbestigasyon kan Virac PNP, pababa na gikan sa bulod ang paraoma mantang may kargang kawayan ang sa iyang damulag. Alagad bigla ang mga ining buminulusok. Nabari man ang pamatok o singkaw na nakakabit sa damulag na kanpurbara ng pakarayon kan paraoma, bigla na ining sinungayan o pigsuag. Sigun sa Municipal Agriculture's Office, sarong buffalo ang imbaltong hayop na bistadong maisog. Pagirumduman kan opisina, importante na diiman gayong pagpagalon ang mga hayop, urug na pag-abot sa trabaho sa bukid, tanganing day magresulta sa siring na sitwasyon. Dapat palagi na umiinom yung kalabaw, hindi pinapagod na masyado. Kapag na ayaw maglakad, hindi na nag-cooperate, dapat ingat na sila doon.
i-follow up ni ko ano pong development. Sabi ni ano po, kung iniba, ano, kasi since sabi ko na naka-discredo na po, medyo may takot po naman sa mga residents kasi baka daw po mag-wild sa mga maabot na aldaw. Arestado kan mga otoridad ang doseng parasira na lunad kan duwang baroto sa kadagatang sakop kan Vincent's Camarines Norte. Sigun sa report na aktuhan ang nasambitan ng mga parasira na nagagamit nin pangke na may mga sadit na labot na mahigot na pigpapangalad kan lay. Nagpakol sa 600,000 peso sa ankantidad kan mga bagay na nakumpiskar kan mga otoridad. Sangunya nasa kustudiya na kan kapulisan ang nasambitan ng mga parasira para sa maninigong disposisyon. Mga kapuso, naglaugna sa Philippine Area of Responsibility ang Low Pressure Area. Huring nanotaran ang LPA sa rayong 1,095 kilometers sirangan kan Extreme Northern Luzon. Sigun sa PAGASA, nagtitinir na hababa ang siyan sa kaining maging bagyo, alagad padagos na nakakaabot ang trough kaini sa pirang parte kan nasyon. Kasabay kaiyan ang habagat ang nakakaapektar sa pirang parte kan Visayas asin Mindanao, mantang thunderstorms naman sa natatadang parte kan nasyon. Basado sa datos kan Metro Weather, posibleng uranon pa ang pirang parte kan Camarines Provinces, Masbate, Albay asin Sorsogon. May chance manin pag-uran sa natatadang parte kan nasyon, siring kan Visayas asin Mindanao. GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Hasta sa in ang kaya nindong gibuhon tangani sa nang mainot sa pagbakal nin ukay-ukay. Sa sarong tindahan kaya nin ukay-ukay sa Naga City, dahil sa na nagpairinutan, kundi nag-abot pa sa pagtululudan ang mga parabakal nin ukay items. Pagirumdum kan Health Authority sa paggamit nin mga segunda manong gamit, aramunta sa istorya ni Chris Novello. Sa enot na hiling, huhunaon mong igwaning nangyayaring rumble sa videong ini. Alagad ang mga tao sa video. Nagiininutan palan na makalaug sa sarong tindahan din mga ukay-ukay sa siyudad ni Naga. Kan makalaug na sa tindahan, mayo na ni pinipili ang mga tao, hakot digdi, hakot duman ang eksena. Ang ibang estante kan mga nakadisplay na bado, nagturumbahan naman huli sa pag-aragawan kan mga tao. Apwera kaya sa mga branded ang mga bado sa laog kan tindahan, bagsak presyo pa subot ini, nagikan pa sa mga nasyong US asin Japan. Alagad, may nakulugan ba sa tahaw kan siring na insidente? Hangir man lang po, may manakulgan gantong aldaw na to. Pero nag-erenjoy pa nga ni po sinda ta, gabo sinda may nako, pag uli ninda, siguro, huwag mga pa sinda ta. Si mga na gusto ninda, nakuha ninda. Ang tagasan isidrong si Alfredo, napuro ba naman subot niya na magipagagawa ng ukay-ukay sa nasambitan ng tindahan. Pero may akog din nag-ukay. Gabos man po ning mga gamit ko nga ni, mga ukay ni, igdinali gabos. Sa ibong kaini, pagirumdum kan mga otoridad, may man maraot sa paggamit ni ukay-ukay, alagad serton man giraray na malinig ang mga ini antes gamiton. Kaka-importante siya, dapat ang pigabakalan na ukay-ukay, dapat siyempre may mayor's permit, yan ang pugdahan, may ang mga nagatinda may health certificate, base sa leta, dapat may mga necessary permit. Kay Baran si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Kasabay kan maraot na kamugtakan kan panahon, aksidenteng tinamaan ng kikilat ang antena kan Bulan Water District na nakaapektar sa saindang mismong water treatment facilities. Huli kaini nasa 12 barangay kan nasambitan ng banwaan ang nagluya hasta nawaranin supply ng tubig, puon pa kasuudma.
Nagpapadagos naman ang pag-irahay kan mga personahe kan Water District, alagad lauman subuot na mahaloy pa ini, nin pirang aldaw hulitaan iba sa mga nadanyarang kagamitan, dai makukuas sa laog kan rehiyon. Kinakarkuluman na mag-abot sa harusarong milyon ang kantidad kan danyos na pigwalat kan insidente. Sa ngunya naghagad naman nin tabang sa BFP an opisina para magatud nin supply nin tubig ang mga residente kan mga apektadong barangay. Yung isang grupo ng Bulang Water District na mga containers ay drinking water ang binibigay namin at doon sa fire truck ng Bureau of Fire ay mga panghugas at panggamit sa bahay. Ano kay dire isa lang nagsabi? Inilalun. Dapat sinabi nila na mawawara ang sintubi, nakatipon mang kunta. Tulos na inaragapan kan mga otoridad ang duwang aki asin driver kan sarong padyak, makalis na mabanggaan kan sarong L300 van sa Banwaan in Pili Camarines Sur. Sigun sa report, parehong pasiring sa direksyon kan barangay Anayan ang padyak asin an L300 van. Alagad naalanganin subuot ang driver kan L300 kaya kan may magkat sa linya kaini na sarong bus kaya nabangga kaini ang padyak. Sa kusog kan impact, nakaapon ang driver asin mga lunad kan padyak na tulos man na idinalagan sa ospital. Sa ngunya nagkasundo naman subuot ang duwang lado asin sisimbagon kan kumpanya kan L300 van ang gabo sa nagastos sa pagkakaospital kan mga biktima. Kung po pwede, ingatan man po ninda ang sadiri ninda saka ang kapwa nindang taong nasa dalan. Magkaigo po kamong kortesiya sa pagmaneho lalo-lalo na kung banggi na. Kadikit na diferensya, pagbigyan ta na. Dahil bako itong nakikipagsiksikan pala. Mga kandidato sa BSKE, Simbahan, PNP asin iba pang law enforcement agencies nagkondusir ng Unity Walk para sa malinig, matuninong asin patas na eleksyon sa Oktubre. Uyan report ni Chris Novello. Sabay na naglakaw palibot sa kasentrohan kan siyudad ni Nagagikan sa Plaza Quezon ang mga kandidato sa paaboto na barangay and SK elections kay bahan ng COMELEC, Simbahan asin law enforcement agencies. Itas. Payapa. Sinundan inikan panunumpa kan mga kandidato para sa malinig, salbado asin matuninyong napirilian sa bulan ng Oktubre. Lahat ng law enforcement agencies ay nagkakaisa para yun, to ensure na although alam naman natin na peaceful dito sa Naga ay hindi pa rin tayo nakakampanti. Sa paagi man kan pledge of commitment, maot kan motoridad na dai magdanay ang vote buying asin insurhensya sa syudad. Inin kami narman kan motoridad ang mga botante na pilion ang matanos asin tultol na leader na dai nagagamit ning kwarta asin impluensya ngan isa namang gana sa eleksyon. Kaya po ngunyan, magtarabang-tabang po kita para maging malinig, ligtas, matuninong asin mapayapa ang barangay at sangguniang kabataan election 2023. Nagdala o man ang COMELEC na isa sa buot asin uutubon kan mga kandidato ang sinang sinumpaan kasabay kan pagsunod sa mga rules and regulations ngunya na election period. Ngayon, laylo muna kayo, hindi pa campaign period. Focus tayo sa campaign pag dating ng campaign period. Kasi ang COMELEC medyo nag-istrikto sa premature campaigning. Nagtapos ang aktibidad sa sabayan na pagpapalibre ng mga salampati komo simbolo ng pagkakasararo para sa malinig, patas asin matuninong na pirilian. Kay banan si Carlo Abunita, Chris Novello, Balitang Bicolandia. Mga kapuso, uyan na ang weeks 1 to 4 100,000 pesos winners kan kapuso bigay premyo panalo season 7. Hasta October 13, 2023 na sana po pwedeng magpadara kan sa indong entries. May chance sa pakamong manggana sa mga masunod na semana nin cash prizes as in house and lot sa grand draw. Alagad mag-ingat po kamo sa fake news, fake Facebook accounts o scam text. A notification kan BPP7 winners makukuha sa paagi kan official call o text message gikan sa GMA. Thank you.
ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Ini ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia. Labi 270,000 pesos na kantidad nin iligal na droga na kumpiskar kan PDEA sa apat na drug personality sa Nabua, Camarines Sur. Ang detalya tutukan sa report. Sa tabang kan impormasyon gikan sa sarong residente, nabisto kan Pili Municipal Police Station ang pagkaimbolto sa iligal na droga kan sarong 46 anyos na lalaki sa Barangay Santiago, Pili, Camarines Sur. Nakuha sa iya na apat na sasidin pigtutubo ng Cebu, unsuspetsado, bago sa iligal na transaksyon as in piko considerar na street level individual. Ang karayan po kayo nita, napuon pa sana, di na ano ta na siya, nasasurprise ta na. Dahil na siya itong nakaka-abanti pa. Sarong high-value individual as in miyembro man kan subuot drug group sa partido area, ang nadakop kan PDEA as in kapulisan sa Barangay Gubat, Tigaon, Camarines Sur. 50,000 na kantidad nin kumpirmadong Cebu. Ang nakuha sa posisyon kan 41 anyos na suspetsado. The law of supply and demand, kung wala na pong magdi-demand, wala na rin pong mag-supply. So yun po yung ano doon, yung tinututukan natin, the operation as well as the integration and education. Ang aktibidad na inikan sarong drug personality sa Barangay San Esteban, Nabua, Camarines Sur, iyo man ang mismong naaktuhan kan makabuhan kan PDEA Region 5 as in kapulisan. Sa ginibong bypass operation kan mga otoridad, tulong iba pang persona ang imbuelto sa iligal na droga ang naarestar, as in nasa 272,000 pesos na kantidad din Cebu ang nakonfiskar. These are the personalities na nagpo-proliferate ng illegal drugs dyan sa area. At the same time, they are in the maintaining a drug den sa house mismo ng subject natin. Sa datos kang Nabua Municipal Police Station, ang Barangay Esteban, kung sa inanakop ang mga suspetsado, sa rosa 22 sa drug clear Barangay sa Banuan, as in lugod na iman ini, maapektaran ka na sambitan ng insidente. Ini si Chris Novello, Balitang Bicolandia. Pagkolektar nin basura sa banwaan nin Bula, Camarines Sur, prakasado huli sa nagpapadagos na pag-irahay sa garbage truck kan Menro. Tabang kan mga barangay asin residente sa pagmanehar kan mga basura sa saindang lugar hagad kan opisina. Uyan report ni Jessica Calino. Sa daypiglalaoman na pagkakataon, ang garbage truck na pigagamit kan Bula Municipal Environment and Natural Resources sa pagkolekta nin basura naraot. Kaya ang koleksyon kan basura sa 20 mga barangay kan banwaan, prakasado man puun pa kasudma. Asin sa ngunyan day pasubuot masyerto kan opisina, kunwarin matatapos ang maintenance kaini. Sa mga panahon na siring kaini hagad kan opisina, ang tabang asin espuerso kan mga barangay na maobserbaran ang RA 9003 o ang Solid Waste Management Act. Ang sa tuya pong mga nabubulok, pwede po yan nadain na ninda kolektahan kasi pwede po siyang maging pagkakankang sa tuyang mga backyard animals. And the recyclables, pwede din day na din ko anon kasi pwedeng ipabakal kang residence. Ang mga makukolektang residual waste, dapat subot na ilag sa Materials Recovery Facility o MRF kan mga barangay. Mantang prakasado pa ang garbage collection, pigyan kaminarman kan LGU ang mga residente na imanihar mo na ang sa indang mga basura. Ang sari-sari store owner na si Alan, pigtitipo na mo na sa karton ang mga basura sa saindang tindahan, kabali na ang mga patuskan dulse o chichiria. I-stack mo muna po an. Tiglalaog ba nito, sir? Iyo, ilalaog. Hindi sa tambakan. Tapos saka pag makulit? Pagyaon na, ilolos mo na. Ini naman nga ni subot ang panahon nganing urog na maobserbaran asin maapresyar ang tamang pagsuway kan mga basura sa mga harong pasana. Sa presente, padagos pang pigiirahay ang naraot na garbage truck kan Menro Bula. Asin mo niya na taon, nakatalaan naman magbakal nin panibago o dugang na truck ang lokal na gobyerno. Kaibanan si Jovel Obiso, Jessica Calinog, Balitang Bicolandia. Gadan ang sarong 69 anyos na paraoma, makalis badilon kan riding in tandem sa Tabaco City. Sigun sa report kan mga otoridad, nangyari ang insidente mantang nakatambay sa may gilid kan highway kan barangay Buangan biktima.
huli sa malalang tama na sinapo kan biktima tulos man ining binawian nin buhay. Sa ngunya nagpapadagos pa ang investigasyon kan mga otoridad tanganing maaraman ang motibo kan krimen asin masusog ang nasambitan ng mga suspetsyado. Ay Diyos ko, sana makonsensya ka man po. Magsuko ka na tabi. Ta kung alimbawa sa'yo mo mang ginibuan sa'yo mong pamilya, ano man sabot mo? May nag-progress na kami. Meron kaming pinagawa na cartographic sketch nung suspect. Meron na kaming muka. Arestado ang sarong 52 anyos na lalaki huli sa reklamong panghuma asin pagbalgar sa Comelec gun ban sa Banwaan Cantalisay, Camarines Norte. Sigun sa Talisay MPS, nagreklamo ang sarong 21 anyos na babae makalis mapasiring sa luwas kan sa indang harong ang suspect mantang bitbit ang sarong rifle asin pighumaan ang biktima. Tulos man na nagresponde ang kapulisan kung sa nakipaglapagan pa ang suspect antes ining naaresto mantang narecover man ang dara ka ining badil. Sa ngunya nasa kustudiya na kan Talisay MPS ang suspect para sa maninigong disposisyon. Ay pinaparahan po natin ang ating mga kabayan sa ngayon pong mga panahon na napalob po tayo sa election period ay mahigpit pong pinagbabawal ang pagdala ng baril at anumang deadly weapon. Kasabay kan pagbubukas kan 17th Paruyan Festival sa Banwaan Cantalisay, Camarines Norte, nagkapirang mga aktibidad naman ang kinundusir sa lugar. Saro sa naging highlight kan aktibidad ang ginibong patiribayan kan mga representante kan mga barangay sa paggibon ng scarecrow na pigparada pa sa kasentrohan kan Banwaan. Ini an enot na beses na nagkaigwanin scarecrow making sa nasambitan ng festival kun sa insigun sa tourism office saru an scarecrow sa naging parte na kantrabaho kan mga parauma. Ini kaya an pigagamit kan mga parauma komo panakot sa mga gamgam na nagaatake sa saindang mga pananom. Sa masunod na taon, piglalaoma na mas magigin magayon as in formal na kompetisyon na ang gigibuhong scarecrow making sa Banwaan. Mga kapuso, 89 days na sana, Pasko na! Madadalan ang episode niya ini as in iba pang pinakahuring lokal na bareta sa official website kan GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede man kamong magbisita sa Samuyang official YouTube channel, GMA Regional TV as in i-click and subscribe button para sa pinakamaiinit na bareta hali sa man iba-ibang rehiyon. Mabalos sa mga kapusong Bicolanong nagantabay, magin sa mga kapuso nyato abroad. Ninhulita sa GMA Regional TV, Local News Matters. Asin yan, ang pinakadakula asin mainit na bareta sa Kabicolan. Ako si Kate Dalovieres, kami ang GMA Regional TV Balitang Bicolandia, bilog na puwersa para sa mas dakulang misyon asin mas mahiwas na pagsirbi sa nasyon.